Hello, good morning. Gimiknan nambegipa chol somaina anga Isolko mitelchenga. Isol da·ororo pilak ong·enggipa obostarangni jatchio uko olakkina indakgipa cholrangko an·chingna dingtang dingtang cholrang gita patenganina anga skanggipa Isolko mitela. Gnigipao mande ra·ako man·na kragipa angni narimsika pamongrang, Chirong Police Gilja Mondolini dilgipa pamong sakgniko mitela. Aro pilak narimsika dilgiparangko mitelbea. Indakgipa chol aro somaiko na·simang baksa Isolko olakkirina on·anina anga na·simangkoba mitelchenga. Dakgimin pilak Isolni manderangko, mondoligiparangko aro dingtangmancha da·alo ia olakkio bako ra·enggipa sakantikoba Jisuni bimungo mitela aro anggitaba rimchaksoa. Aro na·simangni pilak rimchaksoani mande ra·ani rasongko chubatao Isolna on·e, Isol rasongko man·china. Ia somoio angaba nokdangni pal, aro angni mondolini pal, aro chinga krima 13-ni pal, na·simang sakantiko gisik ka·tongonin salam ka·e, Jisuni bimungo mitele salam ra·chengna ska ne. Sakantikon salam aro mitela. Ia somoio da·alna dongimin pangchakani, bobilrangni jatchio Isolko olakkiani inemna anga donataha, Worshipping God in the Midst of Enemy ingipa. Sastroara Gitrang number 27 pod 1-oni pod 6. Da·si an·chingna giljako dilgipa nambe poraiataha. Unigimin na·simang ia Sastroni bakko badale dona man·gen, anga poraiatjawaha. Maina da·si an·chingna giljako dilgipa nambrete an·chingni noabirangoni poraiataha, mitelbea. Dake ia somoio ia Sastroni bakko pangchake, anga man·a dipet kan·dike chanchirimani ba ku·mongrimaniko on·atgen. Agangimin gita, bang·a bobilrangni, neng·nikarangni, jajarangni jatchio Isolko olakkiani inemna anga donataha. Unigimin ia somoio ia Isolni kattarangko chanchirimani Isol an·chingko dilchina. Anga Isolo bi·chengna nangnikenga, an·ching Isolo bi·na. Anga an·tangko knatimsoenggipa angni pilak ka·rimsika ripengrangko, jongada noabi ma·giparangko, aro dingtangmancha nang·ni kattako chanchirimani somoi gimikko nang·ni jako pakwate mitele Jisuni bimungo bi·a. Amen. Ka·sarang an·ching uia ia sal somoirango nike da·ororoni obostarangchi bang·a an·chingni janggi tangbealani bewalrang, songsal gita, mondoli gita, aro uandake dingtang dingtang obosta gita an·ching ong·na man·jaenga. An·ching uia indiba da·sio an·chingni knagimin gita, da·o knaloni dipate Isolko olakkina an·chingna one third dakemina an·chingni government-ba on·engaha. Indake ong·genchimoba, da·ororo ong·enggipa pilak obostarangni jatchio an·ching Isolko olakkina man·jaengon bang·a manderangni gisiko jajenganirang, jajaanirang, nombokanganirang, bebe ra·giparangni gisikoba ong·chongmota inemna an·ching nika. Aro bang·a andalani bilni kam ka·anirangkoba ia somoirango an·ching bang·en nikchongmotenga. Unigimin ia somoi angni na·simang baksa ku·mongrimatna nangnikanide, jekon anga Gitrang 27-oniko ra·ahachim, pod 1-oni pod 6-ona. Iano saksa an·chingni pagitcham Daudni gimin seaha. Chong·motan Daud an·tangni own experience-ko bia iano seaha. Unigimin anga bini giminan ia somoi kattarangko pangchake, kan·dike gisik ra·atna, na·simang Sastroko dongode, badale dontokpaibo ne. Daudni janggi tanganiko an·ching bang·batan aditarangkode uia, detail uijaoba. Indiba mongsongbate bia bini janggi tanganio raja ong·e janggi tanggenchimoba bang·a dukrangko, bang·a neng·nikanirangko biaba man·aha. Unigimin indakgipa neng·nikanio duko aro jajani, jajengani, bobilrangni jatchio bia maikai Isolko olakkina man·aha. Pod 6-ko niatbo bia uno indine aganenga ne. Aro da·o angni samtangtangchi donggipa bobilrangni kosako angni skoko de·dogen. Ia bobilrangni kosako angni skoko anga de·dogen. Aro anga uni tambuo ka·srokani bolirangko on·gen, ine aganenga. Gittamgipa ritingo bia indine aganenga, anga ring·gen, oe anga Jehovana mitelanirangko ring·gen. Ia. Unigimin iakosa mongsongbate anga ia somoi focus ka·na nangnikenga ne. An·ching uia Daudni janggi tangani balchongja. Ua bang·a somoion neng·nikanirangko, problemrangko, sikdikanirangko chagronga. ia an·chingni poraigimin sastroni bakoba bia iakon aganenga. Dol gittam bobilko bia iano identify ka·a. Pod 2 pod 3-ko nigenchimode an·ching nikgen. Da·o last-gipa je, last mane da·alna ra·gipa sastroni bak pod 6-ba an·ching nika. Uo samtangtangchin bobilrang dongenga, kenanirang dongenga, jajenganirang dongenga, jajaanirang dongenga. Iarangni jatchio anga angni skoko de·chaogen, ba skoko de·dogen, ba nichaogen. Jensal an·ching kenani, jajengani, jajaani sokaha inode mo, an·chingni nike janggi tangani bewalrang apsan maiba ong·na man·ja. Niona, an·ching nike down ong·a, an·chingni pilakni gitan moral down ong·a, spiritual down ong·a. Da·aloba bang·a an·chingni olakkirongako olakkina man·jani gimin manderang gisikni bidingo, bebera·ani bidingo, tangka paisani bidingo down ong·anirang, tangonarirang bang·en dongchongmota, beben badiaba area-de nambatanirangba donga. Da·o indakgipa obostao anga nionari ba nike tangone down ong·e dongchajawa, indiba anga angni skoko de·dogen, aro anga nichaogen inemin aganenga. Nichaosan ong·ja, bia bane aganenga. Anga tambu bolirangko on·gen. Tambude skangni somoiode torom tambuko miksonga, aro ua Isolko olakkiani biapko miksonga. Unigimin Isolni dongramko, Isolni presence-ko miksonga. Unigimin torom tambuo anga bolirangko on·gen, inanide olakkigen iko aganenga. Uasan ong·ja, anga ring·gen aro Jehovana mitelanirangko ring·gen inemin agana. Unigimin ia indakgipa kenani jajani jatchio maikai ia Daudara ia nike ring·na man·a? Iakosa anga ia somoi na·song baksa kumbang matna nangnikenga. An·ching uia bini janggi tanganiko kal·deke on·tisa niatgenchimode, jensalo biko dambe mitingon raja ong·na to nongahachim. Raja ong·na to nongani ja·man tap bia bik raja ong·ja. Bang·a neng·nikanirangko chagronga. Bini noktangni mande chong·motan bini obiteggipa, bini mamatang, Saul raja biko so·otna rikrurua. An·tangni mandetangna bia kate chakna nanga. Bang·a somoion bia Saulko ajaksotna chol man·achim. Bini nike rong·kolrango tusiarangko bia bini silchidarirangko ra·e katarang donga. Anako ajaksotode man·achim, indiba anga dakja, maina Isolni to nonggimin ine bia agana. Aro uasan ong·ja, bini noktango bang·a problemrang donga. Aro mingsa dal·begipade bini aldue dal·atgipa depante jetjetan bini kosako raja ong·na sikemina biko so·otna rika. Iako an·ching uiamo chanchie nibo ka·sarang. Iana bate rakbatgipade haida a·gilsakode dongjawa. An·tangni noktangni mande, an·tangni depante, ba an·tangni mande nang·ni ka·dongna man·gipa mandechi na·a bobil dakako man·ahaode, nang·ni against-o re·ahaode, nang·ko nike nang·ni kosako nang·ko so·otna ba nang·ko gimatna kam ka·ahaode, uade bilongen sa·dika, uade bilongen rakchongmota ka·sarango. Unigimin ia indakgipa obostarangko bia chakane, aro uasan ong·ja, bang·a bini noktango neng·nikanirangko an·ching uia. Bang·a somoion Daudde an·tangni own experience indakgipa neng·nikanirangko ra·emina manderangko ka·dongatna, encourage ka·atna, didina bia gitrangko seaha ine an·ching uia. Ia gitrang 27-ba ia indakgipa obostan ong·a. Sandinigiparangni aganani gita, bini Daud rajako dakgrike aro bang·a kotokrangko chagronge, bobilrangko chagronge nike, uanoni experience-ko ra·emina bia iako seaha inemina mitam sastroni gimin sandinigiparang iako agana. Unigimin ia somoi bia aganenga romo, an·ching da·ode niatnane, pod 2 pod 3-o niatna bobilko bia manggittam dake identify ka·a. Angni be·enko cha·e bon·atna namgijako dakgiparang angona chabaansalo. Ia be·enko cha·e bon·atgipa. Iako an·ching dingtang dingtang dake interpret ka·na man·gen. Indiba angade da·ororoni obostako niate sabisi sakonchichi iako donatna nangnika. An·ching uija an·chingni be·eno maia saenga, da·oba an·ching uija an·chingni kidney-ko cha·engama, nosto ka·engama, damage ong·engama, uarangko an·ching uija, mo. Unigiminode hidden enemy ong·a. An·chingni be·enko cha·e bon·atgipade beben bisongni somoide literally nike mande sia manggisiko matburungrangba cha·a, ukoba an·ching uia. Indiba iano bini aganenganide uigija hidden enemy mo. An·chingni janggi tangani hidden enemy donga. An·chingni sabisi sakonchirang neng·nikanirang da·ororoni obosta ia COVID-19-ni pandemic-ko an·ching iano donatna man·a. Darangba uijade hidden enemy inemina an·ching uia. An·chingni human history-o mangsa namen dal·begipa pangnaba nikkugijagipa an·ching nikenga, da·alo experience ong·e chagrongenga mo. Unigimin be·enko cha·e bon·atenga. An·ching uija maidake an·chingko attack ka·enga. Ian dakgipako bia iano identify ka·a ne. Unigimin be·enko cha·e bon·atgipa namgija dakgiparang chabaansalo inenga. Gnigipa angko champenggiparang aro angni bobilrang uamangna jagitotaha aro ga·akaha. Iade bini bobilrangni ga·akaniko bia iano nikaha. Gnigipade ia pod 3-osa donga ne. Angko bobil dake kotokan tambuko pinge dongoba. Ia, ua Goliath rajamangni Palestinrangni bini bisongko Israelrangko dakgrikna re·baani, ba gipin gipin jatrangni Isolko Israelrangko dakgrikna re·bae kotok dake dake ping·e donganiko miksuenga. Iani ortode kotoknode an·ching uia legion inemina aganamo, English-ode uako minimum 6000, 2000 uandakgipa mandeni dol ba andake tom·dakgimin manderangkosa kotok inemina agana. Ianike bang·begipa manderang da·alo tom·dake tambu ping·e dongenga. Uni ortode bisongde ready ong·aha, ready ong·e re·baaha, attack ka·na senge dongenga. Da·alo an·chingni gisepoba iandakgipa donga, ka·sarango an·chingko attack ka·na bagitaba bagitaba an·chingni janggi tanganiko attack ka·na senge donggiparang donga. Haida basakobade government side gitaba, an·chingni janggi tangenggipa gitaba, an·chingni manderang gitaba, ba obostagipa songsal gitaba, an·chingni janggi tanganirangko attack ka·na senge donggiparang donga. Gnigipa bobol skanggipan hidden enemy, be·enko cha·e bonatgipa, gnigipa bobolara kotok, chong·motan jinma an·chingko dake attack ka·na senge donggiparang, ready ong·e donggiparang, tarie donggiparang donga, iko bia aganenga. Nikode pod 3-on dongenga, gittamgipa bini bobolko identify ka·gipara. Kotokan tambuko ping·e dongoba, angni ka·tong kenjawa, angko bobol dake dinggrika ong·kattoba, ia. Dinggrika ong·kattoba, iade war already, iade already engaged, iako miksongana ne. Da·oba ongoing an·chingni nike war donga, ongoing an·chingni nike fight ka·enggipa, dakgrikenggipa an·chingni janggi tangani donga. Saobade spiritually dakgrikenga, saobade emotionally dakgrikenga, saobade mentally dakgrikenga, saobade physically dakgrikenga, mo, sabisi sakonchiko, aro uasan ong·ja, saobade nike tangka paisa nike economically dakgrikenga. Nike bang·a an·chingni ongoing war da·alo an·chingni gisepo dongchongmota. Namen dukni katta ong·a, an·ching da·ororo andalani bilni kam ka·anirangko bang·en nika, mitam nokdangrang bilongen da·alo break up ong·enga, broken ong·enga, bang·a neng·nikani obostarangko chagrongenga, ian dakgipa obosta. Uni gimin, iano minggittam bobolko bia identify ka·a, chong·motan hidden enemy, uni ja·mano ready ong·e dongenggipa, kotok dake dongenggipa, nikode already engaged, ba already ongoing, an·chingni nike fighting mo, war ong·enggipa, dakgrikenggipa, iako bia identify ka·a. Da·o indakgipa obosta ong·genchimoba, pod 6-o an·chingna agana. Angade, nike nikome down ong·emina, moral down ong·emina dongjawa. Indiba angni skoko angade de·chaogen. Angade tambuo bolirangko on·gen, aro Isolna mitelanirangko ring·gen, ine bia agana. Aro practically dakaba dakbebea, mo. Indiba mai dake biara nike dakna man·a? Iakosa an·ching da·alo ia secret mo. Bini secret maikai biara bobilni jatchio, kenani jatchio, neng·nikani jatchio Isolko olakkina man·a? Ian dakgipa obostako, ia obostani jatchio. Iakosa an·chingba da·alo skie ra·na nangenga ka·sarang ne. Iakosa skie ra·na nangenga. Maina an·chingba uia, aro bang·a an·chingni manderangni gisiko, gisik disturb ong·anirang, suk ong·na man·gijanirang mo. Gimikni gita free ong·ja, rona kal·na free ong·ja, noksul songsul rona, manderangko grongna re·na dona free ong·ja, aro nike giljarang free ong·ja, mondolini kamrang, meetingrang free ong·ja. Iarangni gisepo an·chingba bang·a nike mentally, emotionally, spiritually stress ong·anirang mo. Suk ong·na man·gija disturb ong·anirang ia sal somoirang dongchongmota. Indiba iarangni jatchio an·chingara maiko dakskaenga? An·chingara sakoba authority-rangko, maiba obostarangko agane mitake, ba agane jajchaemina bonatengama? Indakgipani obostao ia Isolni nokol Daud gita an·chingara Isolchiko niatemina, Isolko mitelengama, Isolna boliko on·engama, Isolko olakkiengama? Hai an·ching iakosa ia somoi skie ra·na. Maini gimin biara indake dakna man·a? Da·o iani answer-de pod 1 aro pod 5 donga ka·sarang ne. Pod 1 aro pod 5. Iko na·simang niate niskabo. Iano Isolni gimin mingdok picture-ko bia on·enga ne. Mingdok picture-ko bia on·enga. Beben pod 4-oba donga. Ua indiba minggipin ong·a. Uade bini an·tangni own, nike, Isolko am·ani gimin aganenga. Indiba Isolni gimin bia ino mingdok picture-ko on·a. Pod 1-niko an·ching niatna, tara tara. Inonde agana Jihova angni seng·a ong·a, aro angko jokatani ong·a, anga sana kengen? Ya. God is my light and my salvation. Whom shall I fear? Doha aganenga mo. Isol angni seng·a, God is my light. Uni gimin number 1, iano Isolko bia seng·ani baksa tosusaenga. An·ching uia, je ramakon an·ching seng·ani somoi mamung jajenga gri free ong·emna re·na man·achim, suk ong·e re·na man·achim, ua apsan ramako walni somoide an·ching jajenga gnangsa re·a, kena gnangsa re·a, jaja gnangsa re·a. Mai ong·gen, mai dakgen, bachini mai sokbagen, imin an·ching kena walanade. Uni gimin walde, andalade namgijako, evilko represent ka·a ine an·ching uia. Indiba seng·aniara, nike namaniko, Light represent good ine an·ching uia, nikode security mo, ka·dongna man·aniko, nike pangchakna man·aniko represent ka·a. Uni gimin ia somoio Isol angni seng·a ong·enga ong·ode, Isolan angni light ong·enga ong·ode, an·ching uia walo basakode jumang namgijarangko nikoba basako seng·e noksa ine seng·e donga mo, walode kena. Ong·katnarangba kena basako, indakobarangko experience ong·a, dambe mate songbai donga. Jensalo seng·ahan ode ua kengipa gimikan dongjajok, re·angaijok. Bachini re·anga an·ching uija mo, ua gita daken. Ia an·chingo da·alo gisiko andalani kenanirang bang·en donga. Mai ong·gen chingni dedrangna, chingni dedrangni future. Da·oba skul college-ko nike dongaiode, chingni obosta, chingni janggi tangani, chinga business-ko continue ka·na man·jaode, ian dakgipa mo manderangni kenanirang. Beben service donggiparangna bang·e jajrengani dongja. Indiba salantio janggi tanganina dake cha·giparangnade da·alo bilongen, banda agangen gisiko jajrengani jajaanirang ong·chongode baniko cha·gen chinga ong·katna man·jaode, kam ka·na man·jaode, ian dakgipa obostarang. Uni gimin, ian dakgipa kenanirang, neng·nikanirang, an·chingni gisepo bang·en dongchongmota. Indiba ia kenanirang jensalo Isol angni sepango seng·a ong·aha. Unon, ia pilak kenanirang an·chingoni re·anga, ka·sara iko gisik ra·na. Uni ia Isolko angni seng·a ine mina iano ra·enga aro identify ka·enga ine an·ching gisik ra·na. Gnigipara, God is my salvation, past, present and future. Iako bia iano identify ka·enga ne. Isol angko skangoniba jokataha. Angni mapilko dakgrikoba jokataha, Goliathko dakgrikoba jokataha, aro nike bang·a bobilrangko jokataha. Angni obitegipani angko so·otna rikaoniba angko jokataha. Angni depanteni angko bobil dake rikaoniba angko jokataha. Ia gimikko bia iano identify ka·enga. Uni gimin, God is my salvation. Isolan angko jokatgipa. Isolan an·ching janggikosan jokatja, indiba an·chingni physical mo, be·en bikap an·ching salantio janggi tanganikoba Isol jokatgipa ong·a, ine mina bia iano identify ka·enga. Uni gimin, God is my salvation, gipako bia iano identify ka·enga. Uni gimin, iano jokataniko, gnigipa Isolko bia picture on·enga. Gittamgipara, Jehovah angni janggini bil ong·a. God is my power. Mo, God is my power. Isolan angni bil ong·a. An·ching badiaba somosya siksikode an·chingni janggi tanganio, an·chingni gisiko nombokanirangko, bilgrianirangko man·chongmotaia ka·sara. Badiaba obostani a·sel nombokaniko man·aia. Lekin nombokgipana ia Isolan an·chingko bilakatani, strengthen ka·ani mo, an·chingko nike bil skatlani, bil ding·atlani ong·anaro mo. Uni gimin an·ching basakoba battery bon·ange, battery charge donggijagipa nomboka an·chingni janggi tanganiba. Ian dakgipa obosta haida da·oba sobade economically nomboka, spiritually ba nomboka, emotionally ba noma mo. An·ching stress ong·anirangko man·chongmota. Uni gimin dakgipa somoio, God is my strength. Isolan angni bilakani ong·a. Isolan angko bilakatpilna man·a. Isolan angko bil skapilna man·a, bil ding·atpilna man·a. Uni gimin nombokoba Isolan angko bilakatpilgipa ong·a. Uni gimin ia ong·a, Isol angni bilakani ong·a, uko aganenga. Da·o pod 5-gipao aro another bia minggittam ino Isolni gimin noksako ba picture-ko on·skaenga. Iako an·ching niatna. Maina pod 5-ne, dukni salo ua angko uni jamdapo sriksrik rakkigen, ine agana. Skanggipanina jamdap baksa toenga. Jamdapni history-de roa, an·ching uia. Ian Israelrangni Egyptoni nokgilitaoni jakgitel ong·emina Israel a·songona ba Kanan a·songona bisongni re·bamiting somoio nike manderangna Isolni mingsa ge·etgipara chong·motan naljokani biap gita, maiba nike emergency kenani jajrenga jajani somoio napechakna gita jamdapko rikchina gana. Aro ua jamdapko bisong rikemina jakkalbaa, je mande maiba dosko daka, maiba papko ka·a, indiba dosko dakani gimin ua mande kenemina biko so·otna rike ba rimna rikmiting somoio bia katemina ua jamdapo napechakna man·a ong·ode, mamung dakna man·jajok. Ua jamdapo napaode. Aro changgimin ong·kataiode iko so·otna man·ja, arrest ka·naba man·jaha. Ua jamdapo napahaode, jokaiaha bisongde. Ian dakgipako practice ka·romo Israelrangde. Uni gimin ua jamdapo jene dene napechakna man·a ong·ode, secure ong·aia. Ua mande name mancha·an security-ko man·aha. Secure ong·aia, protected ong·aia, chel·chakgimin ong·aia. Dokna sakna man·jaha, so·otna man·jaha. Uako aganenga mo, ian dakgipa naljokaniko bisongde man·aha. Uni gimin, ia angni Isolde, angna ua jamdap gitaba ong·a, ine bia aganenga. Angni jajrengani salo, angni kenani salo, angni nike kenjagokani somoio, jajrengan salo, man·inggipa dakchakani mo, man·inggipa angni napechakram, an·ching Gitrang 46-koba poraia, Isol an·chingni kaprat, katnapram, jajrengan salo, man·inggipa dakchakani ine mina an·chingna agana. Uni gimin, ian dake Isol, angni jajrengan salo napechakram, katechakram, naljokram ong·a, ine mina bia iano present ka·enga. pod 5-ni 2-gipa ritingko nibo, uni tambuni ning·tuao uangko dongnugen. Tambu inenggipade actually ere mebako miksonga. Bisongni torom tambuko miksonga. Bisong torom tambu donemina ua ning·tuangipara an·ching uia Israelrangde ukon practice ka·enga. Skanggipa bakde Israelrangni gilja nokde uan ke public-na donga. Gnigipa bakara ba gnigipa bisongni bakgipa bakara kamalrangna ong·a. Nikode gittamgipa, jekon da·alo an·ching pulpit dake jakkalengachimo. Ukode uan ba·ra chatgipachi pe·enga, jean Good Friday Jisuni siani somoio an·tangtang ba·ra gnabamo. Uan uko miksongenga ne. Uni bisong torom tamua uno niam sundukko dona. Niam sundukko Isol donga ine bisong bebera·a. Isolni presence-ko bisong bebera·a. Ua ning·tugipa ingipade uasa. Je mandean uachi napanga, uade Isolni presence-ona napanga. Aro Isolni presence ba Isolni donggipa ong·aha ong·ode, uade bilongen namen secure ong·a, namen safe ong·a, namen protected ong·aha. Uako iano identify ka·enga. Uni gimin Isol angko uni torom tambuni ning·tugipa bako, ba uni presence-o, uni ka·bako, ua angko protect ka·gen, ua angko donnugen, ua angko hide ka·gen, uako bia iano aganengamo. Uni gimin angni Isolde angko emergency nangani somoiora jamdap gita napechakram, naljokgipa. Nikode angna nambatgipa nike security-ko on·anira da·sangara ning·tugipa bini presence-o, bini dongramo, bia angko rimnapgen ba donnugen ingipako bia aganenga. Uni gimin bonggagipa Isolko bini ino identify ka·anira ning·tugipa tambu ba Isolara, Isolni presence, Isolara tambu gitaba ong·a. Ning·tugipa bako jeon Isol skango dongachim, niam sunduk donggipa uano gita Isol da·aloba ong·a ine aganenga. Last-gipa, dokgipa point-ara Isolni gimin bini aganengabara rong·brak baksa toa. Mo, rong·brakona uangko dedogen ine agana. God is our rock. Ikoba an·ching bang·en poraiba mo. Isol an·chingni rong·brak. Rock signifies stable, immovable. Uko an·ching aganengamo, nikode strength and strong uarangko miksonga. Uni gimin rock-de, ia rong·brakde, mogijaniko, jikgijaniko, kimkim ong·aniko, mangrakaniko, bilakaniko, iano signify ka·a ba represent ka·a, ine an·ching gisik ra·na. Uni gimin Isolara da·si agana gita jokatgipasan ong·ja, bilakatasan ong·ja, indiba kimkimgipa, mogijagipa, da·ororo bang·a coronavirus-na pandemic-ni namen kena, aro da·ororo manchade pandemic-ni kenana bate manderang biji su·na kenenga, vaccine-na. Dago an·ching nikenga. Bang·a manderang vaccine-na indakpile kenstapenga. Aro bang·a theory-rangko bokotenga, bang·a pamongrangko vaccine su·na agangiparangko, mitakgiparangkoba da·ororo bang·en knaenga. Namen issue ong·pilenga ia obostarang. Mija an·ching ia da·o state government-ni order on·gipaoba, nio changsa nike religious torom dilgiparang baksa, principal secretary baksa chinga Zoom-o meeting ong·ajokana. Uno dongpao church leader-rang ukon request ka·a, an·chingni government-o. Andike pamongrang church leader-rangko, religious leader-rangko, an·tangtangni manderangko vaccine su·na encourage ka·bo, ine aganani somoio. Chinga, chingde dake songadamrangde gimikan smartphone jakkalja aro expert ong·ja. Uni gimin chingade bang·bata information-kon chingni giljarangosa transfer ka·a. Uni gimin chingna je cholchiba giljarangko kulina on·bo. Unode chinga chingni manderangna iani gimin awareness-ko on·na, ma·siatna chinga dakchakgen ingipako church leader-rang government-o request ka·a. Haida ua gimikko consider ka·emna niaten da·alo government-ba an·chingko nike giljarangko kulina on·engaha. Aro on·engon bisongni on·gipa SOP, on·gipa niam on·gipao nikna gita man·a je chinga ka·donga, na·simangni giljarango da·o manderangko church leader-rang aro gipin religious leader-rang na·simang encourage ka·gen, manderangko didigen, aware on·gen ingipako bisongni sianirangkoba nika. Indakemo, uni gimin bang·a an·chingoba nike kenanirang, jajanirang ia sal somoirango dongchongmotenga. Rokom rokom theory-ko bokotemina manderang kenenga, kenjakokenga. Mitamrangara agana biji su·giparangde bilsignian tangai nokna. Uni ja·mande sitokgenna ingiparangkoba agana. Indake dingtang dingtang obostarangko an·ching ia somoi agana. Uni gimin ia indakgipa obostani jatchio, ka·sarang da·alo an·ching iako skie ra·na. Daudde da·si agana gita maini gimin bia indakgipa bobilrangni jatchio, already minge engage ong·enggipa, dakgrikenggipa bobilrang donga, kenanirang donga, iarangni jatchio, aro ready ong·e donggiparang donga, aro an·chingni hidden enemy, an·chingni da·alo da·aloba sabisi neng·nikgiparang an·chingni gisiko donga. Iarangni jatchio anga skiko de·chaogen, angade nom·boke dongchajawa, inggipa agane mo. Anga Isolko olakkigen, boliko on·gen, Isolko ring·mikkilgen, ine bera maika agana man·a. Ia Isolko bia indake ra·a ka·sae mo. Isol angni seng·ani ong·a, Isol angni jokatani ong·a, Isol angni janggini bil ong·a, uan bilak ka·toltaitaigen. Nikode Isol angni jajengan somoi, emergency-ni somoi napechakram angna jamdap gita ong·a. Isolara an·tangni ning·tugipa tambuo jedake namen security-ko, protection-ko on·achim, da·aloba Isolara angna ua ning·tugipa tambu gita ong·a. Aro uasan ong·ja, Isolara angni kimkimgipa, bilakgipa, mangrakgipa, pandemic-na batgipa, bijina, vaccine-na batgipa, ia bilak bilna bate bilakgipa, overall mo, all powerful, omnipotent ong·gipa an·chingni Isol, aro bilakkon dakna man·gipa an·chingni Isol ong·a, ine mina bia ia Isolni gimin u·ia. Uani giminsa kede, bia ia Isol baksa dongna pod 4-o last ikone, pod 4-o bia mo, anga mingsako Jehova bi·aha, uko anga am·gen. Maikai angni janggi tangani salan dipet anga Jehovani noko dongna man·gen. Jehovani nitoaniko ninane aro uni torom noko nie chanchinane, ia bini priority ia ong·a. Isolara indakgipa ong·a, uni gimin anga mamung saloba Isoloni chel·angjawa, bobilrangde dongaigen. Skangni somoiba donga, da·oba donga, aro mikkangchiba dongangkuaigen ka·sarang mo, an·chingni janggi tangani mamung saloba na·song neng·nikani gri ong·jawa ine an·chingko aganja Sastroba. Neng·nikanirangde donggen, indiba iarangni jatchio Isol an·chingko dakchakna aro cheatna ua an·ching baksa donga, uko an·ching gisik ra·na. Uni gimin bia iako agana, angade mingsako Jehova bi·a, anga jedakode Isol baksa donggen, anga Isoloni chel·angjawa. Anga Isolni torom noko, Isolni dongramo, Isolni presence-o, anga maidakode dongna man·gen. Uni gimin iakosa angade bi·a, ine bia agana rongo. Ia indake Isol baksa donga ong·ode, anga namen an·ching secure ong·a. Na·si angade rongbrakko napechakna gita, jamdapko napechakgipa mandeni secure ong·a gita, angade namen an·ching secure ong·aha. Indake secure ong·aha ong·ode anga maina kenkugen. Aro maina jajengkugen, mo? Uni gimin anga Isolko ring·mitelna man·gnok, Isolko olakkina man·gnok, uako aganero. Uni gimin olakkianira, da·si agangimin gita, Isolni bilko, Isolni power-ko, Isolni dakna ka·na man·aniko acknowledge ka·engana romo. Aro Isolni bilko kam ka·na chol on·enga ong·ana. Indiba jensalo an·ching Isolko olakkija, Isolna ring·mitelja, problem-rangkosa chanchia, neng·nikanirangkosa chanchia, neng·nikanikosa dal·skaengana an·chingde. Ba minggipin gita aganode, neng·nikanikosa an·chingara adore ka·skaengana. Neng·nikanikosa an·chingara neke expand ka·skaengana an·chingni janggi tangana mo. Uni giminsa neng·nikanirangko beben mande ong·e chanchisrangja neke dakna man·ja mo. Chanchina gakaia, indiba uarangko chanchi rikgrike mina, chanchi rikgrike mina dal·atana bate dekona. Iako Isolara nangnika romo. Maina, there is power in worship, there is power in prayer inggipa donga romo. Olakkianio, Isolo bi·anio bil gnang ine mina agana. Uni giminsa Israelrang skangoba bobilrang re·baengjok inon dakrikna am·engon, manderangko okamchimengmina Isolo bi·aniko, Isolko olakkianirangko dakchenganirangko an·ching bang·en nika mo Israelrangni janggi tanganikoba. Uni gimin ian dakgipa Isolni bil kam ka·aniko man·a. Uni gimin ka·sarang, ia sal somoirang an·chingba uia agangimin da bang·a bobilrang an·chingni gisepoba, an·chingni wilwilaoba dongchongmota, an·chingni dakrikna nanganirang. Indiba iarangni jatchio an·ching nom·e ba nomboke dongaijana, bilgri dongaijana, indiba Isolni nokkol Daud jedake bobilrangni jatchio, neng·nikani jatchio, ua jajani jatchio, ua Isolko olakkiaha, Isolna mitelani bolirangko on·aha, aro Isolna ring·mitelanirangko dakaha. An·chingba daken je man·pagipa cholrangchi an·ching Isolko olakkina, Isolna rasongko on·na, Isolko de·mitelna, aro Isolko mitele, Isolna rasongko on·e, an·chingba Isolko olakkie janggi tangna. Maina Isol baksa ong·giparangnade, Isol baksa donggiparangnade, siakan mata, Isol name manchan an·chingna security ong·a, Isol an·chingna name manchan ka·donganiko on·gipa, jokaniko on·gipa ong·a. Uni gimin je dakgipa obosta, je dakgipa neng·nikani bobilrangba an·chingni gisepo dongchina, iarangni jatchio hai an·ching nongbokjana, indiba batesa an·chingni skorangko de·chaona, an·ching Isolko olakkina, Isolna ring·mitelna, aro Isolna rasongko on·na. Ia somoio angni na·simang baksa Isolni nokkol gita ku·mongrimani aro didiatani ong·a. Isol sakantina patichina, pilakkon mitelbea.